Mis padres siempre decían que el amor familiar era inquebrantable. Pero esa noche, mientras mi hija de 9 años tosía sangre en la cama del hospital, oí sus voces al otro lado de la puerta. Ojalá esa niña no hubiera nacido. Nos ha arruinado la vida. Y mientras tanto, en la sala de espera, besuqueaban las mejillas perfectas de los hijos de mi hermana. Esos ángeles rubios que no mancillaban el apellido con discapacidades o escándalos. En ese instante, juré que su hipocresía les costaría todo, su fortuna, su reputación y el alma que fingían tener. Me llamo Elena Vargas, y crecí en las colinas ondulantes de Andalucía, donde los olivos susurran secretos al viento y las fiestas patronales ocultan las grietas de las familias. Sevilla era mi cuna, con sus calles laberínticas que olían a azahar y a jazmín, pero también a la podredumbre de las mentiras bien vestidas. Mis padres, don Arturo y doña Carmen, eran de esa clase media alta que se enorgullecía de su linaje, él, un abogado de renombre que defendía a los poderosos en los tribunales de la Plaza de San Francisco, ella, una maestra jubilada que tejía tapices de hipocresía en las reuniones de la parroquia. Tenían 2 hijas, mi hermana mayor, Isabella, la joya de la corona, y yo, la sombra que nadie quería iluminar. Todo empezó con el nacimiento de Lucía, mi hija. Tenía 25 años cuando la tuve, soltera y llena de ilusiones románticas que se evaporaron como el humo de un cigarro en la noche sevillana. Su padre, un turista francés que prometió el mundo y se fue con el primer tren a París, me dejó sola con un bulto que crecía en mi vientre. Pero Lucía no era solo una niña. Nació con fibrosis quística, esa enfermedad traicionera que roba el aliento gota a gota, como un ladrón en la oscuridad. Los médicos en el Hospital Virgen del Rocío me miraron con esa piedad que quema más que la compasión. Será una vida de tratamientos. Señora Vargas, respire profundo, porque ella no podrá. Mis padres reaccionaron como si hubiera traído una maldición al umbral de su casa en Triana, esa barriada de flamenco y pasión donde las paredes guardan ecos de duelos olvidados. Una bastarda enferma. ¿Cómo nos haces esto, Elena?, gritó mi padre, su voz resonando como un eco en la catedral gótica. Mi madre, con sus manos temblorosas sobre el rosario, solo murmuró: Dios nos castiga por tus pecados. Isabella, por supuesto, era intocable. Casada con un banquero de Madrid. Ya tenía 2 hijos perfectos, Mateo, de 7 años, un prodigio del piano que tocaba como si Mozart le susurrara al oído, y Sofía, de 5, con rizos dorados y una sonrisa que derretía corazones en las fotos de Navidad. Ellos eran el futuro del linaje Vargas, sanos, educados en colegios privados, listos para heredar la casa solarllega en las afueras de Sevilla, esa finca con viñedos que mi abuelo plantó con sudor y promesas. Desde entonces, las visitas a casa paterna se convirtieron en un ritual de humillación. Lucía, con su inhalador siempre al alcance, era ignorada como un mueble viejo. No la traigas, Elena, que estropea la armonía, me dijo mi madre una vez, mientras preparaba la mesa para la cena familiar. Isabella llegaba con sus niños impecables, y de repente, el mundo giraba en torno a ellos. Mira cómo Mateo resuelve rompecabezas, es un genio, exclamaba mi padre, levantándolo en brazos como a un trofeo. Sofía bailaba flamenco con faldas rojas, y todos aplaudían, mientras Lucía, sentada en una esquina, dibujaba mariposas con alas rotas, tosiendo quedito para no molestar. Yo trabajaba como camarera en un bar de tapas en el centro, sirviendo Rioja y jamón ibérico a turistas que soñaban con la España eterna. Cada propina era un salvavidas para los medicamentos de Lucía, pero el cansancio me carcomía como la enfermedad a sus pulmones. Una noche, después de un turno doble, llegué a nuestro pisito en el barrio de Macarena y la encontré febril, jadeando en la cama.
La llevé al hospital a cuestas, sola, porque mis padres estaban en una gala benéfica alabando las virtudes de Isabella. Fue allí, en esa sala estéril con luces fluorescentes que zumbaban como avispas enfurecidas, donde oí sus palabras. Habían venido por obligación, pero se quedaron en el pasillo, conspirando. Ojalá esa niña no hubiera nacido, dijo mi padre, su voz ronca por el tabaco que fumaba a escondidas de mi madre. Nos ha arruinado la vida. Isabella y sus hijos son lo único que nos queda de dignidad. Mi madre sollozó, sí, Arturo. Pero ¿qué dirá la gente? Elena siempre fue la rebelde. Y ahora esto. Una carga. Me quedé paralizada, detrás de la puerta entreabierta, el corazón latiéndome como un tambor de Semana Santa. Lucía dormía en la habitación contigua, conectada a tubos que la mantenían viva. Y en ese momento, algo se rompió dentro de mí. No era solo rabia, era una furia fría, calculada, como el filo de una navaja andaluza escondida en la mengue. Al día siguiente, fingí normalidad. Preparé el desayuno para Lucía, leche con miel y tostadas con aceite de oliva virgen, su favorito. Ella me miró con esos ojos grandes, verdes como los viñedos de Jerez, y dijo, mamá, porque abuelo y abuela no me quieren. Le mentí. Por primera vez te quieren a su manera, mi sol. Pero en mi mente, ya trazaba el mapa de la venganza. No sería un arrebato, sería una sinfonía de dolor, nota a nota, hasta que su mundo perfecto se derrumbara como un castillo de naipes en una tormenta. Empecé por lo pequeño. Investigando en el sótano de la biblioteca municipal, entre polvorientos legajos de pleitos familiares, descubrí que mi abuelo, el patriarca, había muerto sin testamento claro. La finca, valorada en cientos de miles de euros, estaba en disputa sutil, mi padre la administraba, pero Isabella, como la hija próspera, la codiciaba. Yo, la marginada, ni siquiera era mencionada en las conversaciones. Pero había un detalle, un viejo documento notarial que sugería que parte de la herencia provenía de un escándalo silenciado. Mi abuelo no era el santo que pintaban, había estafado a socios en los años 70, durante la transición, cuando España sangraba por sus heridas franquistas. ¿Y si lo desenterraba? Llamé a un viejo amigo de la universidad, Javier, un periodista freelance que olfateaba corrupción como un sabueso. Nos encontramos en una tasca cerca de la Giralda, bajo el rumor de las guitarras flamencas. Elena, ¿estás segura? Revolver el pasado familiar es como abrir la caja de Pandora, me advirtió, sorbiendo su fino. Le conté todo, sin filtros, las palabras en el hospital, las alabanzas a Isabella, el desprecio por Lucía. Sus ojos se endurecieron. Vale, investigaré. Pero si esto sale, no habrá vuelta atrás. Asentí, sintiendo el primer cosquilleo de poder. Por primera vez en años, no era la víctima, era la cazadora. Mientras tanto, la vida cotidiana me recordaba el precio. Lucía empeoraba. Las infecciones pulmonares la dejaban postrada semanas enteras. Yo corría entre el hospital y el bar, ignorando las miradas de lástima de los vecinos. Isabella me llamó una vez, con su voz melosa, hermana. ¿Necesitas dinero para la niña? Papá dice que no, pero yo puedo. Rechacé. Cortante, guárdate tu caridad. Isa. No quiero tus migajas. Colgué, sabiendo que su oferta era una farsa para mantener la paz aparente. Semanas después, Javier me envió un sobre anónimo. Dentro, copias de cheques falsos firmados por mi abuelo, testigos silenciados con sobornos. Esto puede hundir la reputación de tu padre, escribió. Lo guardé en una caja fuerte alquilada en el banco, junto con fotos de Lucía sonriendo en días buenos. Era mi Arcel. Pero el verdadero golpe vendría de dentro, necesitaba un aliado en la familia. Pensé en mi primo Raúl,
el hijo negro de la rama pobre, que siempre había sido marginado como yo. Lo invité a café en la Alameda de Hércules, entre hippies y malabaristas. Raúl, ¿recuerdas cómo nos trataban? Como basura. Ayúdame a equilibrar la balanza. Él dudó, sus manos callosas de obrero de la construcción temblando sobre la taza. Elena, la familia es tóxica, pero venganza, eso nos destruye a todos. Le mostré las fotos del hospital. La tos ahogada de Lucía. Lágrimas en sus ojos. Está bien. ¿Qué quieres que haga? Sonreí por primera vez en meses, espiar. Sé lo que hacen, lo que esconden. Así empezó La venganza no era un acto, era una telaraña, tejida con hilos de traición. Los meses siguientes fueron un baile en la cuerda floja, entre la rutina asfixiante y los planes que bullían en mi cabeza como vino fermentando en las bodegas de Jerez. Lucía entró en remisión temporal gracias a un nuevo tratamiento, un inhalador importado que pagué con horas extras en el bar, sirviendo copas a ejecutivos que hablaban de fusiones millonarias mientras yo contaba las monedas para su próxima cita médica. Mamá, ¿puedo ir al colegio como los otros niños? Me preguntaba ella, con esa inocencia que me partía el alma. Pronto, mi amor. Pronto todo será mejor, le prometía, besando su frente febril. Raúl se convirtió en mi sombra invisible. Trabajaba en la finca familiar como jardinero, podando los viñedos que mi padre presumía en cenas con inversores. Están planeando venderla. Me susurró una noche por teléfono, su voz baja como el crujir de las hojas secas. Isabella presiona para que sea solo para sus hijos. Dicen que Lucía no merecéis ni un céntimo. Grabó conversaciones, mi padre riendo con un notario. Mi hija menor es un error, pero Isabella es el futuro. Mi madre, en confesionario modo, perdóname, padre, por odiar a esa nieta que nos avergüenza. Cada cinta era un puñal que afilaba mi odio. Contacté a un abogado. Doña Mercedes Ruiz. Una mujer de 50 años con ojos de halcón y un bufete en el corazón de Sevilla, cerca del Alcázar. La encontré por recomendación de Javier, era especialista en herencias contenciosas. De esas que desentierran esqueletos del armario familiar. Nos reunimos en su oficina. Paredes forradas de tomos de derecho civil que olían a tinta y venganza. Le conté mi historia sin adornos, el rechazo. Las palabras en el hospital. El favoritismo rampante. Saqué las pruebas, los documentos de mi abuelo. Las grabaciones. Ella escuchó, tamborileando los dedos sobre el escritorio de caoba. Elena, esto es dinamita. Podríamos demandar por partición injusta de bienes, alegando discriminación y ocultación de fraudes pasados. Pero, ¿estás preparada para la guerra? Tu familia te tachará de loca, de oportunista. Lo estoy, respondí, mi voz firme como el hierro forjado de las rejas sevillanas. No por mí. Por Lucía. Firmamos el acuerdo esa tarde, bajo el sol poniente que teñía el Guadalquivir de oro. Mercedes era mi ancla, pragmática, con un humor negro que aliviaba la tensión. En Andalucía, las venganzas se cuecen a fuego lento, como un guiso de conejo. No quemes la olla demasiado pronto. Tenía razón. Planeamos el primer movimiento, una carta notarial exigiendo acceso igualitario a la finca, citando el Código Civil Español en su artículo 806, sobre la igualdad de herederos. La reacción fue un torbellino. Mi padre me llamó esa noche. Furioso, ¿estás loca, Elena, demandarnos? Después de todo lo que hemos hecho por ti. ¿Hecho? ¿Cómo desear que mi hija muera? Repliqué. Mi voz un siseo. Silencio al otro lado. Luego un clic. Isabella vino al día siguiente a mi piso, con tacones que resonaban como disparos en el pasillo angosto. Hermana, ¿qué te pasa? Somos familia. Papá está destrozado.
Se sentó en el sofá raído, cruzando las piernas enfundadas en seda. Lucía jugaba en su habitación, ajena al veneno. Dime la verdad, Isa. ¿Alguna vez has defendido a Lucía? ¿O solo aplaudes mientras ellos la borran? Sus ojos, idénticos a los míos pero fríos como mármol, se entrecerraron. Eres patética. Siempre lo has sido. Tus decisiones te trajeron aquí, un piso miserable. Una niña enferma. Nosotros cuidamos el nombre Vargas. Se levantó, dejando un cheque sobre la mesa, 5.000 euros. Toma, y retírate. Por piedad. Lo rompí frente a ella, pedazos flotando como nieve sucia. Guárdate tu lástima. Esto no acaba aquí. Salió dando un portazo, y yo me derrumbé contra la pared, lágrimas calientes rodando. ¿Era esto la familia? ¿Un nido de víboras disfrazadas de olivos? Javier avanzaba en su investigación. Publicó un artículo anónimo en un blog local sobre fraudes en herencias andaluzas, citando casos similares sin nombres. El revuelo fue sutil, llamadas a mi padre de viejos clientes, murmullos en el club de golf donde jugaba con magnates. Él empezó a beber más, su bigote gris temblando en las cenas. Mi madre rezaba novenas extres en la Virgen de la Esperanza, pero sus ojos, cuando me cruzaba con ella en el mercado de Triana, evitaban los míos como si quemaran. Lucía notaba la tensión. Mamá, ¿por qué lloro tanto últimamente? La abracé, inhalando su olor a champú de manzana. Porque el mundo es injusto, pero juntas lo cambiaremos. En secreto, la inscribí en un taller de arte para niños con discapacidades, en el Centro Cultural de la Macarena. Allí, entre pinceles y risas, florecía, pintaba paisajes de Sevilla con ríos de colores imposibles, soñando con ser artista. Mira, mamá, esta es nuestra casa, con un jardín donde todos jugamos. Su inocencia era mi combustible, sin ella, me habría rendido. Pero el conflicto escalaba. Una mañana, recibí una citación, mis padres contraatacaban con una demanda por difamación, alegando que mis rumores dañaban su reputación. Mercedes rió al leerlo. Clásico. Quieren asustarte. Contraatacamos con pruebas. Presentamos las grabaciones editadas. Lo justo para insinuar sin revelar todo. El juez, un hombre canoso de la Cartuja, frunció el ceño en la audiencia preliminar. Señora Vargas, esto huele a rencillas familiares. Procedamos con cautela. Salí del tribunal con el corazón acelerado, el sol de mediodía cegándome como un flash. Esa noche, soñé con mi abuelo, su rostro arrugado, riendo mientras firmaba cheques falsos. Desperté sudando, con una idea, ¿y si Isabel ya sabía? ¿Y si la perfecta había heredado no solo la belleza, sino los secretos? Llamé a Raúl, profundiza en Isa. Revisa sus finanzas. Su respuesta fue un susurro, ya lo hice. Hay algo grande. El anzuelo estaba tendido. La telaraña se tensaba, y con ella, mi cordura pendía de un hilo. Andalucía en verano es un horno, el aire pesado de humedad y jazmín te ahoga. Y las siestas obligatorias en casas con persianas cerradas no alivian el fuego interior. Lucía y yo nos refugiamos en la playa de Cádiz un fin de semana, escapando al bullicio sevillano. El Atlántico lamía la arena dorada, y por un momento, jugamos como madres y hijas normales, castillos de arena con torres torcidas. Conchas recolectadas como tesoros. Mamá, ¿el mar cura todo?, preguntó ella, tosiendo levemente con la brisa salina. No todo, pero lava las heridas. Mentí, enterrando mis pies en la arena caliente. Raúl me entregó el dossier en un parque sombreado por naranjos, el de los remedios, donde las ferias de abril dejan ecos de farolillos. Era un sobremanila grueso, atado con cordel. Isabella no es tan santa, dijo, su voz ronca por el polvo de la finca. Dentro,
Extractos bancarios, transferencias millonarias de cuentas offshore en las Islas Caimán, firmadas por su marido, el banquero. Lavado de dinero, Elena. De fondos de pensiones de clientes estafados. ¿Y tu hermana firma como apoderada? Mi estómago se revolvió. Isabella, la intachable, metida en el fango hasta las rodillas. Fotos adjuntas, ella en yates de lujo en Marbella, riendo con políticos corruptos, mientras sus hijos jugaban en piscinas infinitas. ¿Cómo? Murmuré, el sol filtrándose en rayos que danzaban como dagas. Raúl se encogió de hombros. La codicia no discrimina. Tu padre lo sabe, por eso la protegí. La finca es garantía para tapar deudas. Era el twist que necesitaba, no solo favoritismo, sino complicidad criminal. Llamé a Javier de inmediato, esto es oro. Públicalo, pero anonimizado. Que duelan. Él dudó, Elena. Si sale. Destrozas a tu hermana. Vale la pena. Ella nos destruyó primero, respondí, colgando. El artículo salió en un semanario digital. Sombras en la banca andaluza, con alusiones veladas a hijas de abogados prominentes. El escándalo estalló como una tormenta en la feria de abril. Llamadas frenéticas a mi padre. Inversores retirando fondos. El nombre Vargas en titulares de ABC Sevilla. Isabella me confrontó en un café del centro, el de la Plaza de El Salvador, donde el aroma a churros no podía enmascarar su pánico. ¿Tú? ¿Fuiste tú? Maldita traidora. Sus uñas pintadas de rojo se clavaron en mi brazo. Pruebas no mienten, Isa. Tus yates, tus secretos. Mientras alababas a tus hijos perfectos, robabas a viudas. Ella palideció, el maquillaje agrietándose como porcelana rota. No entiendes. Era por la familia. Por Mateo y Sofía. Papá lo aprobó. Familia. ¿Cómo ignorar a Lucía hasta desear su muerte? La escena atrajo miradas. Un camarero se acercó. Discreto. Ella se fue temblando, prometiendo te arrepentirás. Pero en sus ojos, vi miedo genuino. Por primera vez, éramos iguales, depredadoras acorraladas. Mis padres convocaron una reunión familiar en la finca, bajo los arcos de la casa señorial, con vistas a viñedos que se extendían como un mar verde. Llegué con Lucía de la mano, vestida con su mejor vestido floreado, inhalador en el bolsillo. El aire olía a tierra húmeda y traición. Mi padre, demacrado, con ojeras como moretones, nos recibió en el salón principal, donde retratos de ancestros nos miraban con desdén. Mi madre servía vino de la bodega familiar, manos temblorosas derramando gotas rojas sobre la mesa de roble. Siéntate, Elena, gruñó él. Isabella estaba allí, rígida, con sus hijos escondidos en la cocina. Hablemos como adultos. Retira la demanda. Y olvidamos esto. Rey, amarga. Olvidar que, vuestras palabras en el hospital, ojalá no existiera, Lucía está aquí, escuchando. La niña levantó la vista, curiosa. Mi madre sollozó, no lo decíamos en serio. Era el estrés. Estrés por una nieta enferma, pero alabanzas eternas para los perfectos. Hipócritas. El enfrentamiento escaló. Mi padre golpeó la mesa, eres una ingrata. Isabella nos da orgullo, tú. Vergüenza. Saqué el dossier. Páginas volando como confeti maldito. Orgullo en el crimen. Lavado. Sobornos. Protegéis a una delincuente por familia. Isabella gritó, mentirosa. Raúl te ayudó. Lo sé. Raúl, convocado como testigo, entró desde la puerta trasera, pálido pero firme. Lo vi todo, tío Arturo. Firmasteis juntos. El caos estalló, mi madre desmayándose en el sofá, mi padre rojo de ira, Isabella sollozando amenazas. Lucía, asustada, empezó a toser violentamente.
La llevé afuera, al jardín, donde las bugambillas trepaban como venas hinchadas. Respira, mi sol. Todo pasará. Pero no pasó. Esa noche, en el hospital de nuevo, con Lucía en oxígeno, juré que el clímax vendría pronto. La venganza no era solo justicia, era catarsis. Mercedes aceleró el proceso judicial. Presentamos cargos accesorios contra mi padre por complicidad en fraude. La policía económica allanó la finca al amanecer. Agentes en chalecos antibalas registrando cajones y bodegas. Yo observé desde lejos, en el mirador de una colina, el corazón latiéndome como un oleaje. Lucía, recuperada, dibujaba la escena, policías como hormigas en un hormiguero roto. Pero el precio se cobraba. Anónimos amenazantes en mi puerta, retírate o la niña paga. Javier recibió presiones de editores. Y en mí, la duda, ¿estaba destruyendo o liberando? Una noche, sola en el balcón del piso, fumé un cigarro robado, mirando las luces de Sevilla parpadear como estrellas caídas. Por ti, Lucía, murmuré al viento. El twist se avecinaba, lo sentía en los huesos. El juicio fue un circo bajo el cielo plomizo de otoño sevillano, donde las hojas de los plátanos caen como lágrimas tardías. El Palacio de Justicia en la Avenida de la Constitución bullía de periodistas, flechistegadores como relámpagos en tormenta. Yo, vestida con un traje negro prestado de Mercedes, entré con la cabeza alta. Lucía al cuidado de una vecina confiable. Sé fuerte, mamá. Como una guerrera flamenca. Me había dicho ella esa mañana, pintando un lazo rojo en mi pañuelo. La sala era un anfiteatro de madera oscura, con el juez en su estrado como un dios imparcial. Mi padre y Isabella en el banquillo de acusados. Demacrados, él, con corbata floja y mirada evasiva, ella, con el pelo recogido en un moño severo, sin rastro de la diosa de antaño. Los fiscales presentaron las pruebas, transferencias bancarias, testimonios de Raúl, el artículo de Javier como catalizador. Señores del tribunal, argumentó Mercedes, su voz un látigo. Esto no es solo fraude, es una traición familiar que envenena generaciones. La demandante, Elena Vargas, busca no solo justicia económica, sino reparación moral por el abandono de su hija discapacitada. Mi padre testificó primero. Voz quebrada, todo fue por proteger el legado. Elena. Ella eligió su camino. El juez lo interrumpió. ¿Elegir? Incluyendo desear la no existencia de una nieta. Silencio sepulcral. Isabella. Al micrófono. Sollozó, amo a mis sobrinos. Lucía. Es una carga que no pedí. El público murmuró, un reportero garabateó furiosamente. Mi turno llegó, subí al estrado. Manos sudadas sobre la barandilla. No busco su ruina, solo igualdad. Pero sus palabras. Ojalá no existiera. Eso es amor. Lágrimas traidoras rodaron, las sequé. Lucía tose sangre mientras ustedes brindan por perfección. Eso es el verdadero crimen. El clímax judicial estalló con el testimonio sorpresa. Un ex socio de mi abuelo, un viejo andaluz de Huelva con bastón y acento arrastrado, reveló detalles del fraude original. Arturo lo sabía. Lo encubrió por herencia. Mi padre se hundió en su asiento, derrotado. Isabella gritó, basta, fue por los niños. Pero el daño estaba hecho. El juez ordenó embargo provisional de la finca y una pensión vitalicia para Lucía, reconociendo discriminación. Salí del tribunal a flechas y micrófonos, venganza o justicia. Señora Vargas. Ambas, respondí, el corazón latiendo victoria amarga. Pero la venganza cobra peaje. Esa noche, Isabella apareció en mi puerta, empapada por la lluvia torrencial que azotaba Sevilla como lágrimas divinas. Déjame entrar. Por favor.
Lucía dormía. La dejé pasar. El piso oliendo a sopa de ajo recalentada. Se derrumbó en el sofá, perdí todo. El banco despidió a mi marido, los niños. Me miran como a un monstruo. Sus ojos, hinchados, suplicaban. Elena, hermana. Lo siento. Papá nos manipuló a todas. Él odiaba la debilidad. Por eso te marginó. Por eso yo competí. Habló de infancia, como mi padre la presionaba para ser perfecta, castigándola por notas bajas, mientras a mí me ignoraba por rebelde. Creí que amarte era traicionarte. Pero Lucía es inocente. Dudé. El odio licuándose en compasión traidora. ¿Y ahora? ¿Arrepentimiento tardío? Ella sacó un USB, pruebas contra papá solo. Él orquestó el lavado. Yo firmé ciegamente. Tómalo. Libérame. Lo acepté. Un pacto frágil. La abracé. Cuerpos temblando. Somos salvables. Quizá, murmuró. Salió a la noche. Un fantasma en la lluvia. Al día siguiente, el twist me golpeó como un mazazo. Javier llamó Elena. Revisé archivos profundos. Tu abuelo. No fue solo estafa. Tuvo un hijo ilegítimo. Con una gitana de Triana. Y tu padre lo sabía. Por eso te odia, te ve en él. La mancha. Mi mundo giró. Yo, hija de un secreto, corrí a la finca. Ahora custodiada por agentes. Exigiendo ver a mi padre. En la celda provisional. Esposado. Me miró con ojos nuevos, lo supe al nacerte. Tus ojos. Idénticos a los de mi medio hermano. Te odié por recordármelo. Confesó, el favoritismo a Isabella era huida de su propia ilegitimidad heredada. Quise protegerla de esto. Lloré. Furia y piedad entremezcladas. Destruiste a Lucía por tu vergüenza. Él asintió, irreparable. Salí. El río Guadalquivir rugiendo a mi lado. Querían mis ilusiones rotas. Lucía empeoró de nuevo. Una infección traicionera. En el hospital. Velándola. Juré, no más guerras. Solo nosotras. Pero el USB ardía en mi bolsillo. La justicia final pendía. El invierno andaluz es traicionero, vientos del estrecho que azotan las naranjas y dejan calles resbaladizas como promesas rotas. Lucía salió del hospital, frágil como una flor de azahar pisoteada, pero con una sonrisa que iluminaba nuestro pisito en Macarena. Mamá, pintemos la venganza, propuso, brocha en mano. Tuvimos una semana de gracia, tardes en el parque de María Luisa, paseando bajo palmeras que susurraban absoluciones. Helados de turrón en kioscos donde mariachis tocaban boleros olvidados. Por un momento, el mundo se redujo a nosotras, madre y hija contra el vendaval. Pero el USB de Isabella era una bomba de relojería. Lo entregué a Mercedes, quien lo analizó con peritos forenses, correos electrónicos, firmas digitales incriminatorias. Esto hunde a tu padre solo. Isabella queda como testigo cooperante. La llamé esa noche, desde un teléfono público en la Plaza de España. El eco de azulejos portugueses amplificando mi voz. Gracias, Isa. ¿Pero por qué? Su respuesta, entre sollozos, por redimirme. Mis hijos merecen una madre limpia. Colgué, un nudo en la garganta. ¿Perdón? La palabra quemaba. El fiscal general actuó rápido, redadas en despachos de mi padre. Interrogatorios en comisarías con vistas al Alcázar. Titulares en El País, abogado sevillano implicado en red de blanqueo, el fin de una dinastía. Mi madre, sola en la finca embargada. Me llamó por primera vez en meses, Elena. Ven. Tu padre. Se quebró. La encontré en la cocina, rodeada de platos fríos. Rosario enredado en dedos huesudos. Me mintió todo este tiempo, murmuró. El secreto de tu abuelo. Lo usó para controlarnos. La abracé.
su cuerpo frágil como pergamino. Mamá, ¿por Lucía? ¿Puedes amarla ahora? Lágrimas, intentaré. Dios me perdone. Isabella se mudó temporalmente a un apartamento modesto en Nervión. Sus hijos confundidos, preguntando por la casa grande. Me visitó con ellos, Mateo, tímido, tocando un teclado portátil, Sofía, ofreciendo un dibujo torpe de tías jugando. Lucía, generosa, compartió crayones. Somos primas, ¿verdad? Como en los cuentos. Las niñas rieron. Un bálsamo. Isabella y yo hablamos en la cocina. Café humeante entre nosotras. Perdóname, Elena. Fui ciega. No perdono fácil. Pero por ellas. Trus. Era frágil, pero real. El clímax irrumpió en una noche de tormenta. Truenos retumbando como cañones de la batalla de Lepanto. Mi padre escapó de la custodia intermedia un soborno menor, típico de su astucia, y apareció en mi puerta. Empapado. Ojos salvajes. Elena, habla con el fiscal. Di que mentiste. Lo dejé entrar. El piso oliendo a ozono y desesperación. Lucía dormía. Lo guié al salón. No miento, padre. Tus pecados son tuyos. Sacó una pistola antigua, reliquia de familia, temblando en su mano. Todo por el legado. Tú lo arruinaste, como tu abuelo. El tiempo se detuvo, el cañón apuntando. Mi corazón un tambor. Mátame, entonces. Pero Lucía vivirá libre de ti. Habló. Voz rota, te odié porque eras libre. Yo, encadenado a secretos. Lágrimas suyas. Mías. Un trueno. Y disparó. Al aire. El estruendo despertando a Lucía. Corría ella, él se derrumbó, sollozando. Llamé a la policía. Lo arrestaron de nuevo. Esposas cerrándose como mandíbulas. Adiós, padre, susurré. Él miró, perdóname. Demasiado tarde. El twist final, en su celda. Confesó un codicilo oculto del testamento de abuelo. No solo ilegitimidad, yo era la heredera principal, por ser la sangre gitana verdadera. Un lazo romántico silenciado. La finca, libre de embargos tras su caída, sería mía. Ironía, la marginada. Dueña. Compartí con Isabella. Equitativa para los niños. Todos. Pero la victoria era ceniza. Lucía tuvo una recaída grave, neumonía doble. Intubada en UCI. Velé noches enteras. Máquinas pitando como juicios finales. No me dejes, sol mío. Sobrevivió, por milagro médico y mi plegaria atea. Saliendo, con tubos retirados. Me abrazó, mamá. Ganamos la guerra. Sí, pero ¿a qué costo? Primavera volvió a Sevilla como una amante arrepentida, azahares perfumando calles. Procesiones de Semana Santa con vírgenes de mantilla que lloraban por pecados ajenos. La finca era ahora mía, no por venganza, sino por un capricho del destino. La reformé con parte del seguro de la herencia, accesos para sillas de ruedas, un jardín terapéutico donde Lucía plantaba lavandas que curaban el alma. Mamá, es nuestro castillo, exclamaba, inhalador colgando como medalla. Mi padre purgó 2 años en prisión de Algeciras, saliendo demacrado, un espectro de su ego. Nos visitó una tarde soleada, bajo olivos que susurraban absoluciones. Lucía, curiosa, le ofreció un dibujo, un abuelo con alas. Lo siento, pequeña, murmuró él, voz cascada. Yo también quiero querer. No perdoné del todo. Las heridas cicatrizan. No desaparecen. Pero permití visitas, un abuelo torpe aprendiendo a leer cuentos, tosiendo con ella en dúo. Isabella y yo reconstruimos, frágil como un puente romano. Ella volvió a trabajar, como consultora ética en finanzas, redimiendo pecados con números limpios. Sus hijos visitaban a menudo, Mateo enseñando piano a Lucía.
adaptando melodías suaves para su aliento, Sofía y ella tejiendo coronas de flores. Somos rotas, pero unidas, dijo Isa una noche, brindando con manzanilla en la terraza de la finca. Por las no perfectas. Reí. Lágrimas saladas. Raúl se casó con una maestra de Triana, y fue padrino en la fiesta de renacer que organicé, flamenco en el patio, tapas de abuela. Lucía bailando con pañuelo rojo. Su tos un ritmo único. Javier publicó un libro sobre el caso, anónimo, titulado Sombras Sevillanas. Lo firmé en la feria, bajo farolillos que danzaban como estrellas vengadas. Mercedes se convirtió en amiga, cenas en su casa, discutiendo casos con vino y jamón. La justicia es ciega, pero tú le diste ojos, bromeaba. Yo empecé un taller de arte para madres solteras, en el centro cultural, donde Lucía era la estrella. Pintad vuestras batallas, les decía. El dinero de la finca financiaba becas médicas para niños como ella, no riqueza, sino redención. Pero las noches traían fantasmas. Soñaba con el disparo al aire, el cañón frío, las palabras del hospital ecoando como viento siroco. Despertaba sudando, abrazando a Lucía dormida. La venganza me liberó, pero dejó cicatrices, confianza rota, familia reescrita en tinta indeleble. Mi madre, envejecida, se mudó a una casita en las afueras, rezábamos juntas. No por perdón, sino por paz. Dios entiende las madres, decía. Lucía cumplió 10 en junio, bajo un cielo estrellado en la finca. Globos, paella cocinada por Raúl. Isabella cantando cumpleaños feliz con voz temblorosa. Soplovelas. Deseo secreto, que todos seamos felices, incluso los que duelen. Abracé a mi familia fracturada, padre arrepentido, hermana redimida, madre humilde. No perfecto, real. La venganza terminó no en destrucción, sino en renacer. Aprendí que el odio quema, pero el perdón parcial cura. Sevilla, con sus ríos y secretos, me enseñó, la vida es drama, pero el telón no cae en tragedia. Sube, con luces tenues, prometiendo actos nuevos. Y así, en las colinas andaluzas, donde olivos testigos mudos, escribí nuestro final, no jug de sangre, sino cierre de raíces profundas. Lucía, mi sol eterno, y yo, su guardiana, caminando hacia horizontes sin sombras.